Syalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, i japa pe kita ringan. Mari ersikap ka kita i bas paksa enda, guna ngorati Pustaka Si Badia, ulu pemeteh, ulu kepentaren. Gelahna, reh ngasupna kita ncibalken dirita ndalani kegeluhenta. Sope kita ngoge Pustaka Si Badia, mari sipindo gegeh kepentaren arah Dibata nari, ertoto kita. O Dibata kami, Kam me Dibata si enggo nepa doni ras isina alu kepentarenNdu, janah ipekena-kenaNdu kegeluhen enda erpalasken keleng ate Tuhan. E maka i bas paksa si genduari kerina kami i japa pe kami ringan, ertoto mindo pemeteh, mindo kepentaren man baNdu arah kataNdu, gelah alu bage reh beluhna kami nggeluh sue ras sura-sura. Syalom, mejuah-juah man banta kerina senina-senina Moria i japa pe kita ringan. Paksana ersikap kita guna erlajar tole, ndatken kepentaren i bas Dibata nari. Arah kata si tersurat arah Pustaka Si Badia, sope sioge kata enda, mari radu ras kita lebe ertoto mindo gegeh kepentaren i bas Dibata nari, ertoto kita. O Dibata kami, ulu kerina pemeteh, ulu kerina kepentaren, i bas paksa enda mindo kami man Tuhan, kepentaren si rehna bas Kam nari guna ngantusi kata si tersurat si jadi oraten kami i bas PA Moria minggu enda. KesahNdu si Badia ngajari kami, gelah reh bagesna pengangkan penande kami kerna Kam rikutken kepentarenNdu, alu bage geluh kami jadi persembahen dingen si ngena ate Tuhan. Ngerana Kam arah kemahenNdu, arah pustakaNdu enda. Sebab Kam me Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si beritaken, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh ayat 10, guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertin. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak pentar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si engkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangiNa kalak si tutus man baNa. Adi dengkehkenndu Aku, ietehndu kai si bujur, si benar dingen adil, ietehndu pe kai si arus ilakokenndu. Kam jadi kalak pentar, janah pemetehndu mereken kesenangen man bandu. Ya, i jenda sehna. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, secara kegeluhen, proses pendidiken, pengajaren, ya, manusia erlajar segedang nggeluh. Arah kai nari manusia erlajar? Erbage-bage proses pembelajaren man banta. Lit secara formal, lit sekolah, i je tahap demi tahap, lit standar si mbabai kita ku bas sada jenjang pendidiken. Tapi belinen kepe kesempaten erlajar arah kerina si jadi, arah kerina dampar geluhta. Enden kitab Kuan-kuanen enda secara umum nuriken uga manusia belajar ndatken pengajaren i bas kegeluhen enda. Erbage-bage kata ajar si isuratken penulis i bas kitab Kuan-kuanen enda si mengajuk manusia ku bas sada proses belajar dingen tujun, gelah kalak si ndengkehken ndatken pengajaren enda reh pentarna. Sebab pengajaren enda e uluna i bas sumber pemeteh, sumber kepentaren si utama, emkap Dibata. E maka penulis kitab Kuan-kuanen enda ngajarken kalak si la erpengalamen gelah banci jadi kalak pantas, jadi kalak pentar, nambahi pemeteh. La ngenca soal meganjang sekolah, tapi ngasup ia menjadi orang yang bijaksana. E la ngenca pendidikan formal, banyak pengalaman melala kesempaten si lit i sekelewetta si banci mbabai kita, mengarahken kita ku bas proses belajar segedang nggeluh. Selaku Moria lebe, selaku nande, lit piga-piga hal si mungkin ras-ras kita perlu ngidahsa. Si pertama lebe, ya, ketika kita menikah, bagaimana menjadi seorang istri, uga menjadi sekalak ndehara si pantas. E la lit sekolahna. Kita belajar dari pengalaman orang tuanta, kita mendengar, kita melihat pengalaman si i sekelewetta enda. Alu bage, arah kai si idah, kai si dengkeh, si perdiateken kita, pertimbangen e luar biasa. Bagenda me secara umum, kitab Kuan-kuanen enda arah pengalamen-pengalamenna ituriken, iajukna gelahna kalak si ngoge isi isuratken enda bertambah pengalaman pemeteh kepentaren. E maka iajukna selaku guru, selaku sumber hikmat si enggo ngaloken hikmat i bas Dibata nari, iajukna, "Pelajarilah, erlajar, kai si kukataken man bandu, o anakku." Posisi orang tua, posisi pengajar, posisi guru me si ituriken i jenda. Jadi banci ikataken arah kata enda kita diajak belajar dengan firman Tuhan untuk mengajar. Menjadi murid me lebe maka banci menjadi guru. Megati tanpa sisadari, kininggitenta erlajar la sebanding ras kininggitenta ntah pe semangatta i bas mengajar. I jenda iajuk kita selaku Moria arah pengajaren si enda erlajar. Ula kelupaken pedah-pedah kata ajar kai si ituriken. I bas teks enda ikatakenna megermet nandangi kepentaren jenari cubaken mengantusisa, memahami, ya, memahami dan mengerti kerna pengajaren enda. Maka megati sikataken proses belajar enda, ya, tidak hanya mendengar, tahu kognitifnya, tapi kita juga harus memahami, merenungkannya, menimbang-nimbangnya. E maka sitadatken pengertin, pengangkan. Jadi la ngenca soal tataran pemeteh otak ntah kognitifnya, tapi harus sampai hati memahaminya kerna pengajaren e. Alu bage maka banci kita merefleksikannya dalam bentuk perbahanen, bentuk tindakan, bentuk aksi i bas kegeluhenta. Jadi enda sendalanen ia. E maka iajuk, "O anakku, la ngenca pelajari, tapi pindolah pemeteh, sekseki ndatken kepentaren." Meminta, mencari. Ya. Mencari. Jadi pengajaren enda la ngenca sialoken, isehken kalak, isehken guru, isehken para tetua si ndatken dingen mereken kepentaren man banta, tapi kita juga harus berjuang, mencari, belajar, memahami kerna kepentaren enda. E maka pindo pemeteh, sekseki. E maka tema si seh man banta i bas PA minggu enda, meseksek ndatken pengajaren, tekun, nunut, berjuang. La kalah, ya, la kalah oleh tantangan-tantangan si lit. Daya tahan penting kal, daya tahan ras daya juang enda. Jadi, meseksek ningen enda, tekun, nunut, berjuang, seksekilah ndatken kepentaren enda, desken ndarami emas, ayaki desken ndarami erta si terbuni. Carilah, ayakilah. Jadi kita harus maju, kita harus berusaha, kita harus ngasup guna ndatkenca. Alu bage, oleh karena proses enda ndai, tahapen-tahapen enda ndai, maka kita paham bagaimana pemeteh si dat kita e, pengangkan si dat kita e, erkemalangen man Tuhan. Jadi la ngenca seh tataren kognitifta ndai, tapi ku bas pusuh, ku bas perenungen, pengenalan. Anak pemasmur ngatakenca, "KataNdu e kurenungken, pedahNdu e kuukuri suari ras berngi, seh maka datkenna pengertin." Engkai maka erkemalangen man Tuhan maka ndatken pemeteh e? Sebab Tuhan kap si mereken ke pengajaren, Tuhan kap si mereken pemeteh, Tuhan kap si mereken pengertin. Ngatakenca, Allah adalah sumber segala sesuatu si lit i bas doni enda. La lit pemeteh kai pe si ganjangen asa pemeteh Dibata. Sebab Ia me sumber kebijakan kepentaren e, sebab ijadikenNa doni enda ras kerina kegeluhen enda erpalasken kepentarenNa. Jadi, erkiteken i bas Ia nari ndatken kepentaren ulu segala sesuatu e, makana kita ngasup bertimbang, ndatken pemeteh pengertin kepentaren i tengah-tengah kegeluhenta. Dibata me uluna, Dibata me si mereken kebenaren ras kebujuren. Dibata kap si mereken penampat ras ampang-ampang. Ya, orang yang benar, orang yang jujur, ibereken Dibata penampat, ampang-ampang. I bas kai nari? I bas kerina si la payo, i bas kerina kejahaten-kejahaten si lit, Dibata si ngampangi kita erpalasken kepentarenNa. E makana, lit pe reh pengajaren si la payo, lit pe reh si la mehuli, erkiteken kita bersekuten ras Dibata, e makana la banci isekseki, la banci kita ibengketi si jahat ndai. Sebab kita enggo iampang-ampangina. Sebab kalak si tutus nandangi pengajaren Dibata, ia paguh, la terundu. E maka bagi pengajaren Yesus i bas Uruk, kalak si megiken kataKu dingen si ndalankenca, ia ipeseri ras kalak si majekken rumah, la ngasup angin meter ras kerina tantangen-tantangen doni enda ngugursa, paguh tetap, paguh tetap. Engkai? Sebab Dibata me ulu kepentaren e si ngampang-ngampangi kita. E maka tole nina si nuratken kitab Kuan-kuanen enda, "Adi idengkehkenndu Aku, itehndu kai si bujur, si benar dingen adil. Itehndu kai si harus ilakokenndu." Kebujuren, kebenaren ras keadilen enda, enda senina si saling harus maju bersama. La banci ia sitadingen, la banci ia ipisahken. Enda sada paket. Adina enda sidengkehken, kita tahu mau melakukan apa. Sebab pertimbangenta jelas, sebab pengangkanta payo, sebab sieteh kai sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Alu bage kam jadi kalak pentar janah pemetehta mereken kepentaren kesenangen. Jadi, orang yang hidup dalam kebijakan, kalak si nggeluh erpalasken kepentaren si rehna i bas Dibata nari, hidupnya tanpa beban. Tanpa beban dalam arti kata tenang. Sebab kai si lakokenna, kai si ibelaskenna, kai tindaken-tindaken, pertimbangen-pertimbangen si reh i bas ukurna nari, kerina kebenaren, kebujuren, keadilen i bas Dibata nari. E maka la kai pe ia mbiar. Enda me pengajaren si seh man banta. Enda me pemeteh si ilaken man banta arah bahan PA-nta wari si sendah. Alu tema meseksek ndatken pengajaren. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bage me kita Moria iajuk belajar, iajuk ngangkai ngantusi sura-sura Tuhan. Erkemalangen man Tuhan, enda me si ngkuhi kita, enda me asamta, enda me modalta i bas ngajari anak-anakta. Gelah kita pe la leja, terus meseksek i bas ndarami pemeteh, seh maka ngarak-ngarak, ngokoi anak-anakta alu pemeteh si rehna i bas Dibata nari. Gelahna kita pe meseksek ngajari anak-anakta enda, sebab tantangen jaman erbage-bage. rikutken perkembangan zaman enda, tantangen man banta orang tua pe i bas ngajari ndampingi anak-anakta semakin kompleks. La bias pemeteh ras kengasupenta pengalamenta enda, e maka iajuk kita mencari terus-menerus pemeteh, uga nge enda caranta i bas ngarak-ngarak, ndampingi anak-anakta. E maka, bagi si isingetken ndai menjadi seorang istri, kita tidak pernah belajar, termasuk bagaimana belajar menjadi seorang ibu selaku nande. La ngenca nandangi jabunta, tapi nandangi kegeluhen enda. Kita adalah guru. Kita adalah sumber pengajaren si uluna i bas Dibata nari. Jadi kita mentransfer pengangkanta, kepentarenta, kemalangenta man Dibata ku anak-anakta. Caranta mentransfer enda, e metodena harus terus-menerus belajar. Ana bas konteks si genduari ya, melala pengajaren parenting, bagaimana menjadi orang tua yang baik, bagaimana mendidik anak, ngarak-ngarak anak. La ngenca kebutuhen kepentaren dalam konteks IQ-na, tapi spiritualitasna pe. Pengenalannya akan Tuhan, kedekatannya akan Tuhan, e me ulu kepentaren. Seh makana bagaimana kita menyeimbangkan ngarak-ngarak ia ku bas pendidikan formalna, ras ngarak-ngarak ia ku bas erkemalangen man Tuhan. Jadi enda penting kel, penting kel kengasupenta nandangi pendampingen man anak-anakta. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus meseksek, teruslah, carilah. Tambah-tambah harusna pemeteh kepentarenta. Waktunta pe, i bas waktunta si terbatas enda, erkiteken kompleksna pekerjaanta, kesibukenta, enda megati enggo terabaiken pengajaren-pengajaren anakta. Kita mungkin kadang-kadang ngendeskenca man guru sekolah mingguna, guru i sekolahna, tapi kadang-kadang erkiteken kecapekan, keletihenta, kesibukenta, enggo hampir terkikis waktu guna anak-anakta. E maka kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Ya, mari sediaken waktu. La ngenca me time-ta untuk diri sendiri, tapi family time-ta untuk keluarga, termasuk waktu untuk anak-anakta yang harus kita sisihkan untuk berdiskusi, ercakap-cakap, mereken pengajaren, gelah dengkehkenna pengajarenta e alu pendekatan-pendekatan si banci silakoken, melala kel tantangen-tantangenta. E maka i bas bahan diskusinta melala pinakit-pinakit sosial si genduari akibat ya, ulih mungkin kurang kedekatenta ras anak-anakta, anak-anakta lebih banyak berteman dengan handphone Android gawai, dengan permain-permain gamena, dengan mabarna, ras teman-temanna, seh makana, ya, dia banyak belajar dari media-media si lit. Seh makana pinakit-pinakit yang keterlambatan bicara, ras mungkin pinakit-pinakit si idahna arah sosial, si idahna arah media-media enda membuat kita semakin jauh dengan dia. Iajuk kita ulu kepentaren Dibata, maka mari belajar terus-menerus erpalasken kata si sehken man banta. Belajar arah teman-temanta, saling mendengar, dengar-dengaren dengan teman-temanta Moria, dengan orang-orang tua si deban, termasuk dengan mambrenta ras anak-anakta. Mari kita sisihkan waktu kita i bas minggu enda, iajuk kita dalam pendidikan anak. Bagaimana pendidikan-pendidikan anakta i bas konteks si genduari. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, pergumulan kita mempersiapkan anak-anakta di masa depan mampu dan tahan berjuang untuk ndatken pemeteh, seh makana geluhna jadi persembahan si nggeluh man Dibata arah kerina kecibal geluhna, arah kerina perbahanen-perbahanenna, tindaken-tindakenna, kegeluhenna sebagai anak yang takut akan Tuhan. Selamat berjuang, selamat mendampingi anak-anakta, mesekseklah kita terus belajar dengan firman Tuhan, dengan teman-temanta, dengan pemeteh-pemeteh si genduari enda, gelahna banci terkokoi anakta i bas tantangan-tantangan yang bisa memisahkan dia dari takut akan Tuhan. Selamat er-PA, ertoto kita, bujur Tuhan gendek katandu, tapi Kam si ngajari kami alu KesahNdu si Badia. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Selamat er-PA, Dibata si masu-masusa.